Khulumkha Swrangchati Kokborok koktwmao, tinini koktwmarok wngkha. Bad haphangni kokchapjak Parliament o Citizenship Amendment Bill pass khainano twiwi tal kolok romwi North East Bad hani Mongolian borokrok kasuwi phaikha, phiya Bad haphang o khorang sokormano tei chirikhokmano sak nangya khunju khwnaini bagwi tini talnung talni 4 salwi mario North East Student Organization motha bai ringjak strike no joto North East Bad hani Mongolian rok strike yachagwi nakha. Citizenship Amendment Bill Parliament o pass wngwi thangkhe North East hani bwsarok eba Mongolian borokni tong kesep cha kesep wngmano karwi baithangni omthai thwi kwlaima thaino sinimung komorwi thangnai. Haini bai phatar hani borokrokni yakni baithangni hano sinimungno mwthangwi nangnani bagwi Mongolian rok o strike no gosiwi khorang tisa laikha. North East hani juda juda thaio strike palaijagwi tongo. Abo hai kheno Tripura hani Mongolian borokrokni bwkhaktwibo Citizenship Amendment Bill no kasuwi lahar, hati, phal nok jotono phiyokjakliya. O strike no yachagwi Mandai amchaini kaisa mangpili chini kokthumni camera o nukjakha. O bill pass wngwi thangkhe tamo wngno North East tei Tripura hasteo khwnadi NESU mothani Vice Chairman tei TSF ni Advisor Upendra Debbarma ni khuktwi. Bre, oro kisa kor kotor mano rwsi do, last o. Tinini o Citizenship Amendment Bill no kasuwi Mandai amchaini hati lamarokno khobwi juda juda thaio borok kuthumwi khorang sokorom laikha. Tei o nai, tini o Citizenship Amendment Bill no kasuwi Mandai amchaini hati lamano khobwi juda juda thaio borok kuthumwi khorang sokorma nukjakha tei naimwthang naikini kwrak rwjakha o haphang. Tini o Citizenship Amendment Bill no kasuwi Mandai amchaini hati lamano khobwi juda juda thaio borok kuthumwi khorang sokorma nukjakha tei naimwthang naikanini kwrak khaijakha haphangni bwkhaktwi. Narendra Modi, Narendra Modi, si, si. Narendra Modi ni kok bai Citizenship Amendment chalu khlai mangla. Mukhyamantri, Pradhan Mantri Narendra Modi ni kok bai Citizenship Amendment chalu. Tinini, tini 8 tarik January 2019, tinini o North East Bandh, obo North East Student Organization bai ringjak. Tai chwng oro TSF, NESO ni member. Chini o tinini bandh obono je tinini tarigo je Union Parliament o je Citizenship Amendment Bill no tisawi je pass khlaina bagwi je chesta choli tongmani, abono mwthaknani bagwi chini o North East wide oro bandh choli tongo. TSF no o bandh no support khaiwi tini kwbangma indigenous organization, nini INPT, IYFT, tai kwbangma atisa rok, tai amo haikhe kwbangma chini oro je indigenous organization rok chwngno support khaikha, aboni bagwino chini tini o bandh. O bill no pass khlaikha hwnkhe chini oro chini Tiprasa rok oro belai no hamya position o chwng thangnai. Tabuk chwng already thangjak, phiyaba tabuk o jaga o teibo o bill no pass khaiwi je 2014 ni 31st December ba aboni sei swkang phainai rokno oro nini religious persecution, abo nini Hindu, Christian, Buddhist, Sikh, amo hai rokno nini Afghanistan, Pakistan, Bangladesh, amo hai rokni borok rokno je citizenship rwna nai tongmani, abo chini bagwi belai hamya. Chwng central government nongni bisingtwi warn khainani naio je o Tripura no eba North East no phatarni borok rokni bagwi omo tonjaknai jaga ta swnamthung, borokno chwng husiar khai rwnani muchungo, borokno chwng message rohoro. Chini oro chwng chini bukung bara rok, chwng Tiprasa rok, chwng already saimano chini raja 184 jona raja tongmani pore phano chwng tabuk oro chwng buini se kom wngkugwi thangkha. Phiyaba chwng oro teibo chwng saimano je tabukni kendro sorkar Narendra Modi ni netrite oro jaga teibo phatarni borok rokno teibo legalize khainani nai tongo. Chwng oro ha nokphang wngwi tong phano chini ha chwng kwmai thangkha sekjakmani bagwi nai. Phatarni borok phainai rokno teibo sujuk rwna bagwi obo samung khlaina nai tongo. Aboni bagwi oboni protest o chwng obo khlai tongo. Jodi no borok mwthakya hwnkhe Tripura hao eba North East o hor chwngnai. Aboni bagwi kendro sorkar tei oro Tripura government sotorko wngthung. Chwng tabuk saimano omo hai khe kwbangma jagao no North East o joto state o total bandh wngwi tongo, pura puri bandh choli tongo. Tripura o bo chini Agli o kisa tongo, tai pura chini borokni area, ADC area o bo total bandh choli tongo. Haya khe baksa baksa jaga o chini picketing choli tongo, abo bagwi chwng o bandh no success khlainai. Tamni hwnmale chini borok rokni bagwi chwng khlai tongo, abo bagwi joto chini borok rok support khlai tongo. O jaga kunu party ni kok sayawi joto chini borok rok support khlai o bondh no palai tongo. Aboni bagwi chini jotto Tiprasa rokno bo ang hambai ma rwo, chini o bondh no kaham khai palai thangmani bagwi. O bondh no twi kunu kebengmung kwrwi, tabuk jotto borok rok cooperation khai tongo, thang laisu to kisa misa tongo hwnphano chwng o jagao chini o bondh ni phataro chwng narwkha, hospital o je emergency thangnai rok, porikha rok, ba je agini simi je program khlaijak, romdi Kailaibari ba kunu convention, amo hai rokno o bondh ni phataro narwkjak, aboni bagwi chwng o bondh no tabuk naithok kheno palai tonglaio, tai oro kebo thang laisu bo kwrwi, gari gura bo kunu laisuma kwrwi. Ang North East Student Organization ni Vice Chairman tai TSF ni advisor, ang Upendra Debbarma. Nograino salsa salnwi nogo thai rwi mano, thwiyasak nogo thai rwi maya, phiya chini North East Bharat hao khe phatar hani borok rok se hani bubagra wngwi Mongolian borokni tongthai chathai segwi tongphaikha. Tripura hasteni juda juda thaio khogwi simna borok kwthal Hejamra thangmani lama kasubwi khorang somrwkmwi Citizenship Amendment Bill no sejawi phunuk laikha. Bharat hani o kok chamano sejawi tamo sakha INPT ni Central Committee ni tangphang Victor Debbarma tei INPT ni adong Rabindra Debbarma ni khuktwi khwnadi. Bolte tini chwng bondh, 12 ghonta Tripura bondh, sudu Tripura simiya, North East, Uttor Purbancholni somosto rajyono tini bondh palon khlaijagwi tongo. Tamoni hwnba belai kheno dukhu nangnani kok chini dopharokno sokomornani bagwi je BJP NDA orthat Narendra Modini sorkar tini hai 8 tarik ni salo borok tini Delhi ni parliament o mo Citizenship Amendment Bill no tisanani bagwi tini chaitogwi tongo. Omoni bagwi chwng Uttor Purbancholni somosto rajyo, nini Arunachal Pradesh ni simi Tripura, jot somosto rajyo tini satrorok, chini jara kungthai bara satrorok, oro je indigenous jara student rok tini oro bondh agokha. Mo bondh no chwng INPT somorthon khlaikha, tei onyanyo rajnoitik dol bo somorthon khlaikha, karon chwng jotono saimano je 2016 ni, tahne bono 19 tarik, tahne July, je Kendro Sorkar je ekta ain tu phaimani, je ain wngkha abo je Citizenship Amendment Act jeta ain, abo jodi chalu khlaikhai, 1955 salni simi je Bharat ha kotoro je phatarni bororok phainairok 2014 ni 31 tarik December porjonto borokno citizenship rwjaknai. Hinkhe oro Tripura rajyo chwng nukha 1955 ni, 1949 ni, 48 ni, 1971 ni prai Tripura rajyo simi se prai 20-25 lakh tabuk phatarni borok hapjak. Hinkhe borok jotono oro amendment khe borok oro citizenship manwi thanai. Hinkhe oro je NRC chalu wngbo aboni kuno ortho tonglak. Boni bagwino chwng tini birat babe chwng tini sara Tripura rajyo o chwng oboni protibad sorup chwng tini bondh agokha. O bondh no chwng somorthon khlaikha. Chwng tini jagai jagai rasta roko mohai sara Tripura jotto jagao no tini chwng chini Tiprasarok kungthai bararok bongni borokni je banchinani bagwi, borok je kwthang mwthangjagwi tongna bagwi chwng tini oro o bondh no chwng somorthon khlaikha. Karon jodi wngya hwnkhe chwng India government no sanai, chwngno yakarwi sidi. Chwngno oro tamo khaina naikhe chwngno komorwi bidesi rokno to oro sason khlai ri toni rikha. Obono joto se belai dukhu nangmani kok. Central Committee ni Secretary Victor Debbarma. Ang belai ani bwkha bai strongly babe ang o Citizenship Amendment Bill 2016 no ang oppose khaio. Tamoni bagwi hinba o bill pass wng thang hwnkhe chini Tiprasa pura puri komor thanai. Moni bagwi chwng simiya je hayungni Tiprasarok, North East ni je indigenous people, borok jotono kha bai khubaino mo tinini bondh no somorthon khlaio, tai palai tongo joto jagano. Dokan pat khulokya, gari gura choliya, aboni bagwi belai hambai ma rwo. Tai NESU bai je ringjak, tai chini TSA bai je ringjak bono kha phurjagwi oro chwngno INPT somorthon khlaikha. Pore Youth IPFT, ATISA, pore TSP, pore Tipra Ha IPFT, borok chwngno somorthon khlaimani bagwi bongno bo hambai ma rwo. Mo hai kheno bwskang rogo bo Tiprasani je sentiment no twiwi mungsa se khlaina naikha hinkhe bwskango teibo anchalik party tongo, bongno bo somorthon rina bagwi khabai khubai koijao. Bwswk jora bon sopol wngkha tabuk jora? Tabuk jora bon success no, yang Khumulwng hoite yang si yang Borkathal Esrai kungsa jaga phano dokan pat rok khulokya. Office andolon, office rok khulokya, school rok jotono bondo mang. Amo belai kheno ang hamjakha. Tamoni bagwi hinba chini borok chwng mo yachak nakha, chwng o bono somorthon khlaina nango hwnwi. Moni bagwi belai chini borok tabuk kha simani jora, chini borok aswk siya kwrwikha, tabuk kha simani jora no Tiprasani sentiment no hwnkhe Tiprasa rok atwi khaino thansa khai bachaui chwng protest khlaina nango. Aswkno bwskango teibo kaham khe khlaina wngthwi. Ang kha bai khu bai koi narwgo hayungni Tiprasa rokno. Lahar kasugwi khorang sokrom thani nai mwthang naikirini bagwi police volunteer tei hor bwtharnai volunteer rok rwjakha. 4 tei 9 salmario kaichi trade union bandh ha gwnangwi Dharmaghat ringmani Tripura haste bo aboni sampli kwlaikha. Haste haphangni kirimano norwi lukurok Dharmaghat yachagwi nakha hwnwi sakha CITU ni achukphang Manik De. Kwrak sal Agartala Mela Mathni CITU habanlogo kaisa koktwma thumnairokni kuthumung ringjakha. Aro phai manjakha achukphang Manik De, MLA Topon Chakraborty, CITU ni adongjwk Panchali Bhattacharya no khobwi kubunrok. Hasteni juda juda amchaino phalnok, lama, malkhungrok muthupjakha, phiya sal bakra rwrwk BJP dolni adongrok tei samung tangnairok phalnok phiyoknani chaitogwi tongo hwnwi sakha Manik De. আজ এবং আগামীকাল 2 দিন দেশব্যাপী 10টি ট্রেড ইউনিয়ন, 20টির উপর ফেডারেশন, কিছু স্বতন্ত্র সংগঠন যৌথভাবে যে ধর্মঘটের আহ্বান জানিয়েছেন, সারা দেশে এই ধর্মঘটের প্রভাব পড়েছে। আমাদের রাজ্যেও আমরা লক্ষ্য করেছি, ভয় ভীতি সব কিছু উপেক্ষা করে এই ধর্মঘটে ব্যাপক অংশের মানুষ সাড়া দিয়েছেন এবং তার প্রভাব ব্যাপকভাবে পড়েছে। তো এখানে অধিকাংশ এলাকাতেই দোকানপাট বন্ধ ছিল, গাড়ি প্রায় নেই বললে চলে, যানবাহন যেটা, সেই যানবাহন রাস্তায় নেই বললে চলে। সকাল থেকে এই প্রভাবটা গোটা রাজ্যে গ্রাম শহর সর্বত্র ছিল। বেলা বাড়ার সঙ্গে সঙ্গে যখন ধর্মঘটের ব্যাপকতা লক্ষ্য করলেন বিজেপি দল, তাদের নেতা এবং কর্মীরা প্রকাশ্যে নেমে ভয়ভীতি দেখিয়ে কিছু দোকানপাট খোলার চেষ্টা করেন, বাজারহাট খোলার চেষ্টা করেন। আমরা লক্ষ্য করেছি বিভিন্ন জায়গাতে ব্যবসায়ীরা সেটা প্রত্যাখ্যান করেছেন। Kubuni phaching Agartala laharo BJP ni bwkhaktwi misil ongkhorjakha Dharmaghatno norwi phalnok phiyoknani tei malkhungrok thangla khainani bagwi. Abono twi BJP Pradesh tangphangjwk Protima Bhowmik sakha. লড়াই যে কিসের করে তারাই জানে। স্ট্রাইকটা হচ্ছে গরিব মানুষের, মানে, রোজগারটাকে নষ্ট করা। তো সেটার বিরুদ্ধে আমরা ভারতীয় জনতা পার্টি সরকার বলুন আর দলই বলুন, আমরা স্ট্রাইককে কোনো সমর্থন করি না। যে কোনো সমস্যা হলে সমাধান হচ্ছে আলোচনা করা। তো আজকের দিনে 25 ইয়ার্সের যে রেওয়াজটা ছিল স্ট্রাইকের মধ্যে সব কিছু বন্ধ করে রাখা, সেটাকে সিস্টেমকে আজকে ত্রিপুরা রাজ্যের মানুষ টোটালি ব্রেকডাউন করেছে। নতুন একটা রীতি চলেছে যে স্ট্রাইক আমরা মানছি না, আমরা মানবো না, আমরা ডেভেলপমেন্ট চাই, সবকা সাথ সবকা বিকাশ। ঘোড়ার নষ্ট হয়ে থাকে, গাড়িকে রিপেয়ার করানোর পূর্ণ সমর্থন আমাদের রয়েছে। এবং গাড়ি যদি আর বেশি যেমন নষ্ট হবে, সেটাকে রিপেয়ার করা, মানুষের যদি কোনো ধরনের ক্ষতি হয়, সেটাকে রেসপন্সিবিলিটি আমাদের। যারা ক্ষতি যদি হয়ে থাকে, আমাদের সঙ্গে যোগাযোগ করতে বলবেন, তার পূর্ণ সহযোগিতা করার দায়িত্ব আমাদের। ধন্যবাদ দিদি তোমাকে অনেক। Bandh ha bai baksa hasteo bo o bondhono yachakya wngnani bagwi BJP ni samung tangnairok belaino phan kwrak khe kholao ongkhornai. Lukurok sawi mankha hasteni tabukni haphangni phan bwswk. CITU Central Trade Union tei juda juda Sramik Kormochari Federation dam 44 dhormogot no yachakha hasteni khobwi khorok 100 ni slai phano kwbang medical representative rok o bondo no yachakha. Central haphang rang morok manwi khwnwirokni sakao GST khai rwkha, phiya jotoni bagwi nangmani manwi khwnwirokni sakao 12% ni simi 18% GST phini rwkha. Abo bai bithi baniya khwnwirokni chaya wngkha hwnwi sakha. Bithini sakao bo tatam phinjaya twi koimung rwkha mothani achukphang yakchu Pradip Kumar Rai. 8ই এবং 9ই জানুয়ারি সমস্ত বামপন্থী ট্রেড ইউনিয়নগুলি ডাকে, বামপন্থী না, যাই হোক, 2 দিনের স্ট্রাইক আমরা আহ্বান করছি। এই আহ্বানে সারা ভারতের 1 লক্ষর উপর মেডিকেল এবং সেলস রিপ্রেজেন্টেটিভরা এতে অংশগ্রহণ করেছি আমরা। আজকে বিভিন্ন দাবি দাওয়ার ভিত্তিতে যে স্ট্রাইকটা হচ্ছে, তার মধ্যে কিন্তু আমাদেরও নিজস্ব কিছু দাবি দাওয়া আছে। আজকে আমরা কি বলছি? আজকে আমরা বলছি ওষুধপত্রের দাম কমাতে হবে। ওষুধপত্রের দাম যে হারে বাড়তে শুরু করেছে, তার বিরুদ্ধে আজকে আমাদের এটাও একটা দাবি। এছাড়া আমরা বলছি যে 0% GST on sale tax। আপনারা দেখতে পাচ্ছেন যে কেন্দ্রীয় সরকার জিএসটি বিভিন্ন জায়গায় কমাচ্ছে, কিন্তু আমাদের যে দাবি, অনেকদিন ধরে আমরা দাবি করে আসছি যে ওষুধ একটা এসেনশিয়াল আইটেম, ধনী গরিব সবার ক্ষেত্রে, সবার জন্য ওষুধ লাগে। সেখানে ওষুধের উপর 12% এই যে জিএসটি, এবং শুধু 12% না, কিছু কিছু ড্রাগসের উপর 18% জিএসটিও আছে। সেখানে আমরা বলছি যে ওষুধের ক্ষেত্রে 0% জিএসটি করা দরকার। আজকে দেখতে পাচ্ছেন আপনারা যে already fridge, TV, অনেক কিছুর উপরে, যে বিলাসিতা দ্রব্য, তার উপর যে জিএসটি রেটটা কমানো হয়েছে। কিন্তু আমাদের যে মূল মুখ্য দাবি যে আমাদের এটা 0% জিএসটিতে করা, এটা কিন্তু এখনও করছে না। এটাও আমাদের অন্যতম দাবি আজকের দিনে। এছাড়া অন্যান্য দাবির ভিত্তিতে আজকে আমরা স্ট্রাইকে সামিল হয়েছি। আজকে আমাদের যে সেন্ট্রাল গভর্নমেন্ট বলেছিল যে আমাদের নির্দিষ্ট একটা কিছু নীতি নির্ধারণ করবে আমাদের কাজের ব্যাপারে। যেমন আজকে আমরাই আমাদের একমাত্র প্রফেশন, আমি জানি না অন্য ভারতবর্ষের অন্য কোথাও আছে কিনা, আমাদের নির্দিষ্ট কোনো কাজের সময়সীমা নাই। আমাদের সকাল 8টার থেকে কাজ শুরু হয়, রাত্রি 12টা অবধি কাজ চলে। এটা তো চলতে পারে না। বিভিন্ন কোম্পানিগুলি এভাবে আমাদেরকে এক্সপ্লয়েট করছে। Kaichi trade union je samungo twi badha gwnangwi dhormogot ringkha abo yak tolwini yachakha tei je rok chakri o jwngjal kwlaijak borokno kha muchung twi seui tono hwnwi bo sajakha. Bwsa bamani logi logi no absa kwrwino sabo eba saborok khibi kwlang thangkha tabuk lagati srai srai saui manya. Pathika Agartala Ramnagar pharini 11 number lamani paithago o patimano twi amchaini borokrokni khugo kok henek henek salai tongkha. Kwrak sal phungni damchi tamani jorao Ramnagar phari thanao phone sokpaio bolong bisingo khoroksa bwrwi absa kwlwini mang kwthwi mano hwnwi. Koktwma manma logi logi police thangwi sogwi kha patima thaio tei absa kwlwi kwthwino khosai tubujakha. Patimano twi Ramnagar phari police sakha. আমাদের কাছে একটা খবর আসে যে এখানে রামনগর 11 নম্বরের মাথাতে একটা বাচ্চা ডেড বডি পাওয়া গেছে। যথারীতি আমরা স্পটে যাই, গিয়ে ভেরিফাই করি, ভেরিফাই করার পর দেখা যায় যে এটা মানে জন্ম হয়নি, জন্ম হওয়ার আগে যে অ্যাবর্শন করা হয়, অ্যাবর্শনের বাচ্চার মতো লাগছে। তো 1-1.5 মাস হবে এটার বয়স, একটা মেয়ে, ফিমেল একটা পাওয়া গেছে। তো এটা আমরা পোস্টমর্টমের জন্য আমরা অলরেডি পাঠিয়েছি। পোস্টমর্টমের পরে কে বা কারা ফালাইছে কিছু জানা গেছে? না। দেখছে কে প্রথমে? না। কিছু পাওয়া গেছে? কোন জায়গাতে পাওয়া গেছে? 11 নম্বরে। Ramnagar pharini simi 1 kilometer hakchal Ranjit Nagaro sikla chaslok bwrwi siklarokni kuthuma bokhor. Police abono twi sai manbo mungsa yapri naya, haino bai obo hai pathika hwnwi salaio amchaini borokrok. এটা থেকে শাস্তি দেওয়া উচিত। তাই সেটা এরা মারণ করতে আসে। একটা জীবনের মতো। এটা তো খুব অন্যায় করছে। আমি তো ওখানে আয়া সেটা দৌড়ে দেখতে পাইছি বাচ্চাটা। এই বাচ্চাটা দেখেন। মেয়ে হোক আর ছেলে হোক, সব তো সমান। মেয়ে কিন্তু ছেলে থেকে আরো বেশি অধিকার। মেয়ে কিন্তু মা বাবারে যত্ন করে, মা বাবারে খাওয়া, মা বাবারে সব কিছুই করে। মেয়ে তো ভালো। Sikla chaslok chwla bwrwirokni kuthuma bokhor wngmani jarwino obo hai pathika hwnwi salaio amchaini borokrok. Absa kwlwino GB sakhamnogo rohorjakha tei nai amjokmani ulono saui manai hwnwi sakha police.